keinginan kita kuat, kesungguhan kita kuat dengan benar-benar menghendaki sesuatu itu, maka sesuatu itu akan kita dapatkan. Asal bujur-bujur kuat, bujur-bujur ingin. Nah, itu masalahnya, bujurannya itu. Ada satu amalan. Amalan ini sulit. Artinya kalau kita kada sungguh-sungguh, kita kada kawa membaca, melaksanakan amalan ini. Tapi bila kita kawa mengamalkan amalan itu dengan benar, maka 99% dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini sudah mujarab, sudah dibuktikan oleh orang-orang yang mengamalkannya. Apa amalannya itu? Amalan itu membaca Al-Quran. Di dalam Quran itu hanya ada satu yang betatai Allah. Periksa Quran sebagian. Hanya ada satu ayat yang di situ ada tatatai dua buting huruf kalimat Allah, kada dihalat oleh apapun. Nah, surat Al-An'am ayat 124. Di situ bacaannya, "Wa idza ja'athum ayah qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rusulullah, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah." Nah, tatatai dua Allah. Rasulullah, Allah pulang sambungannya. Nah, jadi ujar para ulama mengatakan, apabila kita berdoa di antara dua Allah itu, maka doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, asalkan doanya ini doa kebaikan, bukan doa memudaratkan orang, bukan doa mencelakakan orang, jangan. Doa untuk kebaikan. Sambungan ayatnya lagi, "Sayusibul ladzina ajramu sagharun indallah wa azabun syadidun bima kanu yamkurun." Nah, itu ayat 124. Jadi berdoanya itu ingat panangahan tadi, "Misla ma utiya Rasulullah." Berdoa. Apa nang kita doa? Hanya sambung, kada tuntung berdoa, sambung, "Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah." Sampai habis ayat tadi baca. Nah, cara mengamalkannya itu musti mulai Al-Quran kita baca, mulai Fatihah. Kada bulih bamandakan sampai ka surah Al-An'am ini. Juz 8, 8 juz. Jadi kalau minta lawan Tuhan, minta nang berat-berat, minta jangan ringan-ringan, soalnya membacanya lapah ini. 8 juz. Jadi banyak orang mengamalkan, rata-rata diijabah oleh Allah. Ada orang dulu minta supaya naik haji, orangnya miskin, kada bakalan naik haji, nya handak naik haji, diamalkannya itu, akhirnya naik haji, bagana di Makkah lagi inya. Nah, bahkan mau naik haji akan kuitannya, mamanya, dangsanaknya, padahal orang miskin. Ada nang saikung maamalakan pambabal, orangnya bilang kada naik haja, sakalinya jadi tuan guru wahini. Nah, jadi orang mengamalkan ini rata-rata berhasil, tapi amalannya sulit. Mesti sekali duduk itu 4 jam. Nah. Tapi amunnya sungguh, amunnya himmahnya tinggi, kada jadi masalah 4 jam itu. Orang nang naik gunung tu nah, sing tinggian gunungnya panyawaan, tapi nya himmahnya tinggi, kan naiknya ke atas gunung itu. Dan apa ada hasilnya naik ke atas gunung itu inya? Bapahala kada, apa kada, cuma nya punya himmah nang tinggi, naik ke gunung nang tinggi, kawa inya naik. Itu himmahnya, himmatun aliyah. pambabal, handak supaya pahapalan, handak supaya macam-macam diminta kebaikan kepada Allah, baca amalan itu. Seminggu sekali cukup. Malam Jumaat baca misalnya. Sekali duduk sampai habis, kada berangkat lagi. Nah, baca Quran 4 jam tu paling lambat. Sampai misla ma utiya Rasulullah. Doa di situ. Hanya tuntung berdoa, hanya sambung, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Nah, sampai habis ayat tuh bisa lagi. Bagi nang punya ada himmah, punya keinginan kuat, nah itu kada jadi masalah, inting.